tähtsad, teie kodu oleks alati suurem kui ruutmeetrid võimaldaksid ja südamed rohkem avatud ja lõpuks siis jääbki nagu kõikides kõige ägedamates lugudest, mis algavad mõnikord Elrondi nõukogus, millest räägitakse siia, sest need olid suuremad kui need peategelased. Nad puudutasid, nad kõndisid mööda maailma niimoodi, et midagi rohkemat juhtus läbi nende. Ja seda ma soovin teile teile kaasa.